Bahagia kali kiranya pertemuan malam hari ini dengan wajah yang penuh senyuman dari semua yang hadiri, baik laki-laki maupun perempuan. Saya lihat ada raut-raut wajah bahagia malam hari ini. Kenapa bahagia? Karena yang ditunggu akhirnya datang juga. Senyuman adalah merupakan sedekah yang paling sederhana. Maka sebenarnya kalau seorang istri bisa istiqomah senyum saja setiap hari pada suaminya, berarti begitu banyak pahala yang didapatkannya. Betul? Maka saya kadang-kadang berpikir, kalau orang kaya bisa berkah hidupnya karena harta dan sedekahnya, bagaimana dengan orang miskin? Ternyata ketika Nabi mengatakan tabassamuka fi wajhi akhika shadaqah adalah merupakan solusi bagi orang miskin. Ketika dia tidak bisa sedekah dengan hartanya, maka sedekahlah dengan senyumannya. Maka kalau orang kaya itu biasanya karena senang sedekah dengan hartanya, biasanya wajahnya agak kecut. Karena dia sombong punya harta. Lah orang miskin gak boleh kecil hati karena dia bisa sedekah dengan senyumannya. Yang paling cilaka adalah wis kere merengutan. Lah itu. Enten sing ngoten niku? Enten. Termasuk sing nggawa mbak ya merengguyu titik. Nggih tegang. Lah wong bocah gadis ayu-ayu sing nggo bagi kok ya wong tuwa. Ya kudune Mas ya dimanggake monggo Gus diunjuk ngono lho saiki. Dimanggake dhisik monggo. Langsung lunga, monggo diunjuk. Lawang Sumatera niku rasa dimanggake langsung, lawang Jawa niku mboten saged, monggo. Dan ini bagian dari ikramud dhaif. Jadi ikramud dhaif itu ana tamu langsung disuguh. Karena mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Mila ibu ana tamu langsung disuguh. Duwene degan ya tamune ditegani. Duwene anggur ya tamune diangguri, duwene sego ya disegani, duwene kopi ya di kopi ini, duwene susu ya di gaweke susu. Nah, maka raut bahagia kali ini adalah nikmat. Orang sering lupa ketika memandang rezeki itu hanya berbentuk uang. Padahal ada rezeki yang lebih hebat daripada uang, yaitu kebahagiaan. Maka tidak bisa menjamin seseorang itu kalau punya uang pasti bahagia. Buktinya banyak para pejabat, uangnya banyak, dia tidak bisa bahagia. Kenapa? Karena ditangkap oleh KPK. Betul? Maka menghadirkan pengajian, duduk ala kadarnya, snack yang mungkin murah harganya, tetapi kelihatan wajah-wajah bahagia. Kenapa? Karena di dalam hati kita ada cinta. Orang jatuh cinta itu cirinya bahagia. Karena kalau sedih namanya jatuh tempo. Jatuh tempo. Anggur kelingan angsuran. Nah ternyata wajah yang bahagia itu berawal dari hati yang bahagia. Kalau hatinya itu bahagia, hatinya tenang, hatinya nyaman, yang kita kenal dengan mutmainnah, maka wajah ini tidak bisa membohongi. Lah, sumber kebahagiaan itu di dalam hati ditampakkan oleh muka. Berarti apa? Kalau mukanya pengen bahagia berangkat dari hati yang bahagia. Makanya kenapa Nabi mengatakan di dalam tubuh manusia ada segumpal darah. Kalau dia baik-baik secara keseluruhan, kalau dia buruk-buruk secara keseluruhan, ala wahyal qalbi. Karena sumber segala sesuatunya adalah di dalam hati. Makanya desa ini keren, punya pengajian rutin namanya Tatma'innul Qulub, supaya hatinya mutmainnah. Bagaimana caranya? Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Dengan mengingat Allah melalui zikir, maka hatinya menjadi nyaman. Nah kalau ada orang zikir kok hatinya tidak nyaman, itu yang salah bukan zikirnya, tetapi hatinya. Pengajian ini baik. Kok ikut pengajian hatinya tidak nyaman, yang salah pengajiannya apa hatinya? Hatinya. Podo, mangan sate niku enak. Kok ndelala mangan sate pas cangkeme sariawan. Nah, mangan sate dadi rasane ora enak. Sing salah satene napa cangkeme?
Cangkeme. Malam pertama kelon niku enak, delala bokonge udunen. Nah. Kok kelon dadi ora enak, sing salah kelone napa udune? Udune. Nah. Mila ya jenenge wong ngaji niku padha karo wong ngaca. Sing jenenge wong ngaca niku lak wedakan urung rata, kudune sing diratake wedake, ora kacane sing diantemi. Nggih napa mboten? Ngaji niku ngaca, kula ngaca kalih sing kula aturke, jenengan ya ngaca apa yang kita bicarakan malam hari ini. Mila nyuwun sewu, penak-penake jenengan niku ngaji lungguh ora usah nyatet ngrungokke nyambi ngantuk mawon niku berpahala. Sing abot niku kula. Begitu assalamualaikum langsung diancam, ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Hati-hati, kuwi iso ngomong ra iso nglakoni. Apa ancamannya? Kabura maktan indallahi ang taqulu ma la taf'alun. Kemurkaan Allah yang sangat besar. Mila lak dibandingke sing ngomong karo sing ngrungokke niku janjane pahalane kathah sing ngrungokke. Sing berat tanggung jawabnya sinten? Sing ngomong. Mila lumrah mergo sing paling abot tanggung jawabnya kula ya sing diamplopi kula. Lha jenengan lungguh mawon pahala kok kula nembe ngomong wis diancam kok. Aja nganti dadi kiai niku Tony Boster. Waton muni ndobose banter. Becak tanpa pir, waton jeplak tanpa mikir. Ban becak tanpa pelek, waton jeplak orang nganggo utek. Gajah diblangkoni, ora sedeng. Ora sedeng. Kegeden dase ini. Nah, lah mila supaya suasana hati ini selalu baik, kita nggak boleh jauh-jauh dari Allah. Caranya bagaimana? Alaikum bimujalasatil ulama. Kudu tetengok ketemu kali para kiai lan ulama. Wastimai kalamil hukama. Ngrungokke ngendikane para hukama. Mila hebate kiai Jawa niku nyuwun sewu, lak gawe pengajian biasanya lapanan. Lapanan niku 36 dina. Niki ternyata ana hadis yang berkait kali selapanan. Niki hebate kiai Jawa. Wonten kitab Wasiatul Mustafa niku wonten pengendikan wasiate Said nyuwun sewu Kanjeng Nabi marang Sayyidina Ali. Idza madha 'alal mar'i arba'una yauman. Di riwayat lain saya baca idza madha 'alal mar'i arba'una sobahan. Walam yujalisul ulama qasa qalbuhu wa jasara 'alal kabair li annal ilma hayatul qulub. Apa kata Nabi? Ketika seseorang melewati 40 hari, 40 subuh, 40 pagi, walam yujalisul ulama, dia belum bertemu dengan ulama untuk mengikuti mujalasah, mengikuti majelis taklim, apa yang terjadi? Qasa qalbuhu, hatinya menjadi keras. Mila bapak-bapak nyuwun sewu, kok bojomu atine atos, jangan-jangan ra tau ngaji. Kok bojomu ra iso dinasehati, mungkin ra tau ketemu karo kiai. Mila pengajian ngoten iki mangajak. Ketemu kiai ganteng kan hiburan. Wajah saro alal kabair. Orang yang nggak pernah ketemu kiai itu berpotensi hatinya, mohon maaf, berpotensi melakukan dosa besar. Lah, berarti nggak boleh selama 40 hari itu kita nggak ketemu sama kiai. Maka disiasati sama kiai Jawa nggawe lapanan 36 dino. Niku solusi. Mila kula niku percaya banget kali kiai-kiai sepuh sing ngerti ilmu Jawa niku kula percaya banget. Lah sing duwe hitungan lapanan niku namung wong Jawa. Mila awake dhewe duwe hitungan jenenge weton. Lah ilmu weton itu boleh dipelajari tapi nggak boleh diyakini. Lah salahnya kita orang Jawa kadang-kadang meyakini ilmu weton lebih daripada syariat dan agama. Mila kadang-kadang banyak orang nggak berani menikah gara-gara wetone ora cocok. Contoh, kula duwe santri saking Pati arep rabi karo bocah Gunung Kidul. Mbokne sing lanang ngrawani ngrabekke. Soale napa? Sing lanang wage, sing wedok paing. Lah rabi jenenge geyeng. Alasane napa nggih? Alasane lak dirabekke wong tuane mati dhisik. Lah kula jawab, lah wong tuane modar dhisik ki ya lumrah, wong luweh tuwa. Ya lah wage ketemu wage ki ya wage ketemu paing geyeng, wage ketemu kliwon gewon, wage ketemu legi geli. Ki ngoten niku to. Oh, lale dipelajari. Oh, lah iki ilmu. Kayak contoh, nggen kula niku rutinane malam Minggu paing, sing kadang-kadang nggo saam niki rawuh. Soalnya napa? Kula lahir pas Minggu paing. Sesuk niki ulang tahun pondok, ulang tahun mujahadah pas malam Minggu paing. Minjang niku tanggal kalih Kiai. Biasanya ning laha dan konco-konco Gus Sote liyah niku sami rawuh.
Kalau sesuk dum-dum paket umroh gratis 11 jamaah tak undi. Sing rawuh enten Mas Gibran, anake Pak Jokowi, enten Pak Erick Thohir, ono artis macam-macam termasuk Lucinta Luna. Kan aku kiainya artis. Kalau Pak Roza kan kiai ini wong desa. Jadi ya beda. Aduh, niku nggih ilmu Jawa niku nggih titan mawon. Kaya kula minggu paing supaya wong ora perlu diundang, ngerti lah malam minggu paing pengajian sami rawuh. Mereka rutulane saben napa, Kiai? Malam Rebo Pon. Sehingga malam Rebo Pon jenengan tindak rasa diaturi. Jangan percaya berlebih dengan ilmu weton. Contohnya, Pak Kapolsek wetone napa? Bukan orang Jawa toh? Wah, rupamu ya ngerti weh, ora ngerti. Kapolsek orang mana Kapolsek? Oh, Bengkulu nggak tahu ilmu weton. Nah, bulurah wetone apa bulurah? Paing apa? Minggu, Senin, Selasa? Satu paing. Wah, dhuwur banget iki. Tidak cocok hidup di air ya. Gus Aam wetone apa Gus Aam? Jumat Pon Gus Aam tambak beras, bojone kudu papat. Ayo modar kaya ngono kok dipercaya gitu loh. Sehingga ngene nyuwun sewu. Ya jare Jombang lak bangsa-bangsa niku rada percaya kek. Ana cah cilik nganggo watu ya wong Jombang percaya ngono wis. Pokoke iki mung nang Jombang ngoten niku. Jombang ki luar biasa. Lala ya bocah wis tutup ora payu malah banyune didol ning supermarket, Ponari Sweat niku lah ya. Apa kariswet. Nah, sehingga nyuwun sewu li anna hayatul qulub, li anal ilma hayatul qulub. Ati niku supaya urip kudu dijaga nganggo ilmu. Lah, ilmu niku iso diperoleh ya kudu dengan alaikum bimujalasatil ulama. Mila kula seneng kaya Habib Umar rawuh teng Indonesia wingi teng Tebu Ireng. Itu dalam rangka apa? Supaya awake dhewe iso njaga ati. Karena kalau enggak ati iso mati. Mila wastimai kalamil hukama li'an nyuwun sewu. Karena nyuwun sewu, hati yang mati itu bisa hidup dengan ilmu dan pengajian sebagaimana bumi yang hidup karena air hujan. Jadi banyu nyuwun sewu, bumi mati iso urip mergo banyu udan, ati mati iso urip mergo nderek pengajian. Mila ditata niate supaya mutmainnah. Lah wis ayem mati ini niku enak, Pak. Sesuk mati mawon diarep-arep kalih Gusti Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatam mardiyah. Lah, wong niku lak mutmainnah, sowan kalih Gusti Allah niku seneng. Radiyah, mardiyah. Radiyah niku jenengan seneng, ridho, mardiyah niku Allah ya seneng ridho. Awake dhewe sowan seneng, Allah nampa ya seneng. Sinten niku sing atine sing mutmainnah? Wong sing sowan kalih Gusti Allah amale komplit, amale lengkap, salate apik, sedekahe apik, haji yo mangkat kaya Gus Aam senajan to gratisan. Haji pramuka, haji petugas. Nah, kula kandha Gus-gus kon dadi petugas. Lah wong Gus-gus ning pondoke sandale dicangkingke aku ngono. Tasnya digawake, rokok digembolke, kok ning kono kon ngurusi jamaah, apa ya iso aku. Iki ya ketoke. Niku jenenge haji sokeh, sokongane wong akeh. Lah kula ya alhamdulillah bayar dhewe, soalnya Gusti Allah ngerti aku sugih. Ila sing rawuh dalem menika kula dengake muga-muga segera dipanggil oleh Allah. Untuk ziarah Makkah Madinah. Lah orang rampung cangkemmu wis kesusu kok. Segera dipanggil oleh Allah, amin. Iki wong-wong sing mutmainnah niku wong sing sangune komplit. Lah sangune komplit, salate ya cukup, sedekahe cukup, amale cukup, ngajine ya cukup. Niku sowan kali Allah nggih mutmainnah. Padha karo wong numpak motor nih, Pak Polisi. Kamu bisa bahasa Jawa enggak Pak Polisi?
Oh bisa sedikit-sedikit ya. Nah, jadi kalau kita ibarat naik motor, kalau kita naik motor, kemudian mohon maaf pakai helm, bensinnya kebak, nggawa STNK, nggawa SIM, spionnya juga komplit. Itu keluar rumah, kita ke jalan raya, ayem. Soalnya apa? Komplit. Bahkan rono tilangan jeluknya ditilang, ketemu Pak polisi kok aku ora ditilang gitu. Kenapa ayem? Soale sangune komplit, nggawa SIM, nggawa STNK, bensinnya kebak, nganggo helm. Oh mana nganggo sepatu. Walaupun banyak hoak, nggak boleh naik motor pakai sandal. Itu himbauan, bukan undang-undang. Karena nyuwun sewu, banyak kasus kecelakaan kalau pakai sandal itu bisa lebih parah dibandingkan pakai sepatu. Apalagi nyuwun sewu lak numpak motor, wong wedok nganggo sandal bahaya. Lak dicegat polisi berpotensi sandalnya nggih nampuki cangkeme polisi. Wong wedok dilawan dan wong wedok ki rating kanan belok kiri. Kadang-kadang rating yo menggok-menggok niku ya ana. Wis gething aku gitu lho. Menungso kok menangan wong wedok ki gumun aku. Mila sak pinter-pintere Pak Kiai Rozak, dikitak bojone ya goblok dadak ngono. Aku niku lah sangune komplit, ya mutmainah ayem tenan. Numpak motor ya ayem niku. Tapi lan jenengan numpak motor orang nganggo helm, ora nggawa SIM, ora nggawa STNK. Kira-kira di jalan tingak-tinguk napa mboten? Tingak-tinguk. Soalnya napa sangune ora komplit. Wah dititilang karo polisi. Kadang-kadang roh patung polisi mawon kaget. Dancuk ana polisi ini. Padahal patung polisi. Lah aku ki larang ngomong dancuk, jenengan mesti kangen. Gus Aam niku lho saksi sejarah. Kula ngaji teng Haule Mbah Wahab Hasbullah zaman pandemi niko. Secara online dan langsung. Sing rawuh secara online Pak Jokowi. Dan Pak Kiai Said Agesiro datang secara langsung. Ana Pak Kiai Mustamar kiai-kiai ngumpul kabeh termasuk Bu Khofifah. Sing ngaji kula. Mergo sing ngaji kiai-kiai top, kula niku 40 menit belas ora miso. Rampung ngaji kula diparani kali Kiai Hasib. Gus, aku gelo karo awakmu. Salahku apa iki? Wonten dawuh nggih, aku gelo karo awakmu. Lah pripun Pak Kiai Hasib? Lah awakmu iki lucu kok. Ngaji 40 menit tok belas ora ngomong dancuk. Lah. Yes. Langsung kula mbatin dancuk aku. Lah tapi ki diseneni napa? Mergo ora ngomong niku, Gus. Lah ya cilaka ta iki aku ngono. Lah kula pas ngaji 10 November teng Surabaya, kula takoni karo wartawan Australia, kenapa Gus Miftah sering bilang dancuk? Saya bilang, seharus ada tokoh Indonesia yang berani ngomong dancuk. Kenapa? Dalam rangka mempertahankan kearifan lokal. Loh, karena kalau nggak ada yang berani ngomong dancuk, bisa jadi dancuk diakui oleh negara lain. Contohnya Malaysia. Malaysia ini kalau napa-napa diakoni. Reok Malaysia. Batik Malaysia, wayang Malaysia, keris Malaysia. Lah ora ana sing wani ngomong dancuk kaya kula, nanti dancuk diklaim milik Malaysia. Kan jura lucu, mosok Ibn Upin ngomong dancuk. Lah. Dancuk, betul. Ah, ya. Nih lah sing ngomong kula pantes, lah sing ngomong Pak Kiai Rozak ya ora pantes, ya ora apa. Ampun lho Kiai, sing makili kula mawon Kiai. Nah, maka disitulah pentingnya wong melu ngaji rutin. Mila dawuh niku napa? Ngaji niku supaya dapat kemuliaan dari Allah. Innal ladzina qalu rabbunallah. Diniati krana Allah. Mila miturut Imam Abu Dawud, hadis niku jumlahnya jutaan, tapi ternyata hanya diringkas dalam 4 hadis. Nomor 1, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Segala sesuatu diniati karena Allah. Lah kowe melu ngaji mergo wong wedok ya entukmu wong wedok. Lah niku saiki ana wong mangkat ngaji karo Kiai Rozak mergo golek wong wedok. Kuwi ya ora salah. Soale mbiyen zaman Kanjeng Nabi ajeng tindak ning Madinah ya ana wong arepe hijrah mergo wong wedok. Lah sing melu Kanjeng Nabi mawon salah niat apa meneh wong klithih. Nah, dadilah awak mangkat ngaji niate golek snack ya ora apa-apa, sing penting mangkat ngaji.
Lah ngomong kudu ikhlas, abot, Cuk, abot. Dadi lho kaya kiai-kiai dituntut iki Pak Kiai Rozak ngaji kudu ikhlas. Lah abot. Sing penting semangat ngaji wis apik tak kandhani. Iki salatku kira-kira khusyuk apa ora rasa takon, sing penting salat. Kaya sore kan kula ngaji teng klub malam teng Surabaya teng Heaven. Begitu kula ngaji, ya Allah dengan pandangan yang sangat menyejukkan. Sing ngisor munggah mendhuwur, sing dhuwur mudhun mengisor. Begitu aku memudhun mobil disambut karo wong klithih, tuwa-tuwa ya. Wis tua-tua ambune balsem wis. Ngelang. Jadi menurut Imam Abu Dawud, hadis yang jumlahnya jutaan itu diringkas dalam 4 hal. Yang pertama, innamal a'malu binniyat. Segala sesuatu awas tergantung niat. Mila jenengan dari pengajian Tatmaunul Qulub, atine ditata niate, jangan sampai salah. Perjalanannya salah ya dibalikke meneh. Donga ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik, supaya awake dhewe iki temoto. Kemudian menurut Imam Abu Dawud, napa? Kesimpulan hadis yang kedua, min husnil islamil mar'i tarkuhu mala yaknihi. Sing ora penting-penting ditinggal mawon. Niki zaman bergerak semakin cepat. Lah sing ora penting-penting wis ditinggal mawon. Kok ngejak gosip tanggane wis ditinggal mawon. Kula saniki lek ana wong ngaji ngelek-ngelek kula kandhani. Kowe pengen ngelek-ngelek aku? Heeh, gampang takono kanca cedhakku. Biasanya sing ngelek-ngelek awake dhewe niku malah kanca cedhak. Nggih niku bedane kirik teng Amerika kali kirik teng Indonesia. Lah teng Amerika kirik niku kaya kanca, ning Indonesia kanca kaya ih gemes aku. Lah kula niki duwe ilmune kirik ya, Pak. Soale tangga kula niku lak kathah kiri kathah kiri. Oke sing ngingu kirik ngoten lho. Wong tangga kula Nasrani kathah. Kula iki lak ngomong kirik kelingan pepatah niku lho nggih. Atimil kalba salasa ayamin sayadkuruka fi salasi sanawatin. Wat imin nas salasa sanawatin sayang saka fi salasi ayamin. Berikanlah makan kepada anjing 3 hari, maka dia akan mengingatmu selama 3 tahun. Tapi berikanlah makan kepada manusia 3 tahun, dia akan melupakanmu selama 3 hari. Wah, berarti asu ki setia tak kandhani. Setia. Nah, mila nyuwun sewu. Ayo, sing ora penting-penting ditinggalke. Ibu-ibu mulai kancane teko ngejak ghibah, tinggalke. Ora usah gawe status yang ora-ora. Wah kan duwe HP, duwe medsos malah posting status yang tidak-tidak. Itu bagian dari tarkuhu malayakni, tinggalkan yang tidak penting. Lah kula niku nyuwun sewu Gus, duwe jamaah umur 20 tahun, duwe Facebook rondo wong wedok. Jam 11 bengi nulis status, ada enggak yang mau jadi imamku? Ya Allah. Ya tak jawab wonten Mbah ngono. Sinten Gus? Israil, aku yang ngono. Wis ra pantes wong tuwa kok statusnya kaya ngono. Pokoke nomor 2 niku miturut Imam Abu Dawud, min husnil islamil mar'i tarkuhu malayakni. Serap penting-penting ditinggal wae. Ngrasani kancane, ngelek-ngelek wong, wis ora penting niku, tinggal mawon. Kemudian sing nomor 3 napa? Niki undang-undange miturut Imam Abu Dawud, al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Sing halal niku jelas, sing haram niku jelas. Lah wong saniki wis ora ngerti halal haram. Buktine kathah pejabat takut dengan makanan haram tapi tidak takut dengan uang haram. Wis ora ngerti. Bu Lurah rungokno kupingmu Bu Lurah. Lurah iki ujiane sing abot mung loro. 1 BLT, 2 dana desa. Lah lurah iso selamat sangka ujian 2 hal itu insyaallah orang ditangkap karo polisi. Lah, loro kuwi tok sing abot. BLT yang sering membuat suudon dari masyarakat niku BLT. Padahal di luar lurah ya mumet ndase. Dum-duman BLT sangka pusat mung 500, sing wong klithih pengen nampa wong 1000. Lah wong klithih iki ya lucu. Wedhuse sak kandang ya ngakune kere. Padahal itu BLT untuk orang miskin. Duwe mobil yo ngaku miskin. Sawahe ombo yo ngaku miskin. Wonge yo teko. Yo melu guyu gitu loh. Biasanya jilbabe kuning. Oh, kok Gus baju kuning gitu lah. Lah BLT untuk orang miskin kok kabeh wong ngaku miskin, gelange gede-gede kok ngaku miskin.
Akhirnya lurahe bingung, didum sesuai kebijakan lurahe. Sing ora kebagian mulai cerewet. Aku ora keduman BLT, soalnya sing didumi dulure lurahe dhewe. Ada yang ngomong seperti itu? Itu benar. Benar-benar fitnah tak kandani. Masake Bu Lurah kalau. Untung lurahe lemu. Sabar Bu Lurah. Lah pokoknya nyuwun sewu, sekutu halal haram dan kayak kue polisi, gue paling rawan, kudu bisa ngebedake halal karo haram. Ingat, moto polisi itu adalah melayani, melindungi, mengayomi. Ya dilayani tenanan. Lah melayani niku lah iso digawe mudah, aja digawe susah. Contoh gawe SIM. Ayo kowe. Kuwi tes SIM ki jan biangane tenan kuwi ngono lho. Lah wong gawe tes SIM lho. Tes numpak motor ki dalan ngendi ngono ki aku ngono. Saelek-eleke dalan mlebu ning kampung Klitih ora ana sing ngene iki lho. Mila Pak Kapolri ki bener ya, mereformasi kebijakan SIM. Ora usah ngrepotke wong arepe golek SIM. Sak ngertiku dalan ki menggoke mung loro, larang iwa nengen. Lah tes SIM kae iso. Belok ini ku muter balik 180 derajat ngene iki ya iso. Kowe iki karepe apa? Melayani kok digawe susah. Saiki dirubah oleh Pak Kapolri. Soal itu menyusahkan, Pak Kiai. Aku melu tes pisan. Akhirnya ra lulus, wong dalane ngene kok. Mbahasan ra lulus dicedhaki karo oknum polisi. Kula bantu napa bayar sakmene matamu aku ngono. Salah itu meniku. Lah polisi saat ini jadi wis keren. Tingkat kepercayaan publik kepada polisi setelah androk sampai 20 sekarang menjadi 80% lagi. Artinya Pak Kapolri itu luar biasa. Sing garai elek polisi ki mung siji. Polisi Cilukba. Pripun niku lampu merah menggok ngiwo, moro-moro diadang. Iya. Loh. Tilang itu ada kaifiahnya, ada caranya. Betul nggih Dan nggih? Dikai plang, sekian berapa meter Dan? Minimal 30 meter ada tulisan, ada operasi lalu lintas, tertib lalu lintas. Ora kena golek-golek. Wong menggok ngiwo lampu merah niku lah ada banyak opsi. Yang pertama, turn left go ahead, belok kiri jalan terus. Kuwi berarti awakmu senajan tok abang oleh menggok. Ada yang berhenti total. Aku tahu le, menggok, iya mak teratap ngono to. Kaget aku. Begitu tak buka helmku, oh Gus Miftah, matamu kuwi aku yang ngono. Mbok ya sing sembodo ngono lho. Nah, wis ta pokoke. Lah polisi-polisi ini masyarakat niku namine Bimas, Babin Kamtibmas. Kula niku mbedokke Babin Kamtibmas karo polisi Intel ora perlu ndelok seragame, cukup watuke. Kula ngerti. Nah, lah Intel ki watuke diempet bisa Intel. Lah Babin Kamtibmas dia cuh ngono ae. Wis ta melayani, melindungi, mengayomi. Insya Allah polisi presisi. Aku ingin tahu dan Pak Kapolsek wong moro nggonku polisi Gus, kalau niku polisi cilik, gajine mung titik. Kowe iki mbok akeh syukure, mbok matamu deloken banser iki lho aku ngono. Pira-pira polisi duwe gaji, banseran duwe gaji. Ngono ora trimo wae. Banser iki ora tau gajine ben dina tugas awan bengi ngawal pengajian. Nggih napa mboten? Seragam tuku dhewe. Sepatu tuku dhewe atau mangkat pengajian dhisik dhewe ngatur jamaah ngawal kiai ini mangkat dhisik dhewe mulih kari dhewe ngono kadang-kadang panitiane lali rokoke ngono. Nah sing kanca-kanca banjir lak ngawal kiai iki yo sing bener lho. Mosok kadang-kadang aku metu saka mobil disengki pengen iki lho set. Lah aku iki ngawal sapa ya aku ngono. Kaya kene iki tahanan wae ngono lho. Ngene lho Gus niki lho. Lah dicengkiwing, wong kiaimu lho mok cengkiwing iki lho. Iki kepiye bocah-bocah iki aku ngono. Ketoke perintahe Gus Am ketoke iki. Wis mlaku ngono wis jamaah jiwit jambak, sikilku ya remuk kepidak-pidak sepatune banser tak kandhane.
Tapi insyaallah sesuk Gus Rozak, Gus Aam mlebu surga sing awal Banser. Soalnya Banser tugasnya survei lokasi. Jadi saat durunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo Banser. Surgane siap, kiai ini di Sherlock. Kiai ini mlebu Bansere metu meneh. Ya nyusul Kapolsek sing mampir neraka dilit. Makanya hebat Banser karo polisi le. Buktinya apa? Polisi oke SK-ne mlebu bank nggih utang. Banser ra ono SK-ne sing mlebu bank. Ora kok Banser hebat mergo SK-mu ora payu nggih utang. Ae Banser I love you full pokoknya ya. Tenang larung nderoko engko tak rokoki le. Santai wae. Santai Kiai sugih kok. Ngopo bocah hadrat tepuk tangan ngopo? Kuwi yang njaluk sangu. Sorry ya le, kita berhadir di tempat pengajian yang sama, tapi dengan amplop yang berbeda. Ya Allah, nganti kopine adem ya Allah. Walah sangite ya Allah. Kopine rusuh. Ayo selawatan dhisik yo. Ayo. Lagi ngaji kula tentang NKRI niki. Shallu ala Nabi Muhammad. Ngersake lagu napa? Nemen ngomong iso aja kan jengking apa miring sapenakmu dhewe miki mati ki lho malahan. Oi miki mati. Cek pundi tukang sound niki. Cek. Api mau, Cuk. Jadi lah kalau lagi ngaji ngomong dancuk ini dalam rangka ngestokaken dawuh Kiai Hasib. Siap. Oke. Lah wingi pas ana Pak Prabowo teng Tambak Beras iku kula critakake ana Pak Kiai Hasib, ana Pak Kiai Marzuki Mustamar, ana Pak Kiai Hasib. Kula critakake bab dancuk guyu ngakak-ngakak niku. Ya Allah. Ayo selawat yo. Apa lagune? Nemen. Oh NKRI ala Gus Miftah. Nganggo sholawat Joko Tingkir, tapi siir NKRI Gus Miftah sesuai dengan tema. Ayo. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah, tawasana bibis wa biladi Rasulillah wa kulli mujahidilillah bi ahlil bi ahlil badri ya Allah. Bareng-bareng salatullah berpikir tentang negeri ini. Kalau bukan kita siapa lagi? Kalau bukan siapa lagi? Salatullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Rasulillah wa kulli mujahidin
bersih terjaga, sucikan hati tetapkan iman, merah putih melekat di dada, merah putih melekat di dada. Salatullah ala Rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Mati bos. Cek oh bosok kok tukang. Tak dengake muga-muga sonmu dadi son sing paling gede sak RT. Bunga cantik di tepi taman, beragam warna memikat hati, mari rawat kebinekaan demi keutuhan NKRI, demi keutuhan. Semua tangan diangkat untuk Kanjeng Nabi. Salamullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil bi ahlil badri ya Allah. Minum kopi rasanya nikmat, beli kacang bawang di tengah desa, mari ngaji dan bersolawat dari Jombang untuk Indonesia, dari untuk Indonesia. Diangkat salatullah ala Toha Rasulillah, salatullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Dolan ning sawah sone bosok, kok keting aku ngono. Kuwi sone tak bayar lho engko malahan. Ababil audio. Wah, dengake muga-muga sing duwe son husnul khotimah. Dolan ning sawah adus ning kali, kayu nangka digawe lemari, Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, okeh rondo sing njaluk di tapi Gus Miftah ora sing sudi wonge iki. Jomblo santai bele. Tak kaya siir sah jomblo iki. Buta ijo mangane bantal, rokok kretek sandinge kopi, dadi jomblo rasa jual mahal, selak tuwek ora payu. Ning kono ana rondo jenenge Siti. Oh ana Siti. Sing putih-putih santrine Gus Rozak nika.
Oh termasuk iki. Oh Siti iki bulurah toh? Wah, Titi yo ora ngomong lho gitu. Siti roh ini walah Titi. Yo ngomong no lho Ti. Kan aku jadi nggak enak. Kampung Kelitih katakan aku, Lurah Siti lumayan kan ayu. Mangan tahu ana ulere, najan ayu mumet BLT. Ya Allah, ya Allah. Kowe yang njaluk, cah kuwi ya wis, ibu-ibu kan ibu-ibu kono. Buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing tungkae. Enggak bahaya tah. Orang kiai kendel kok. Oh, kancane Gus Aam ya pokoknya imamku ki Gus Aam. Dalam hal takut istri. Yo wes saking gawe sihir ke Gus Aam yo. Nah. Kabupaten Jombang Kerawan Gus Miftah. Gus Aam lumayan gagah. Tapi sayang senajan gagah, bojone ora nambah-nambah. Mergo karo bojone Gus Aam kalah. Ya. Aku hooh. Wis ora apa-apa. Lah Pak Kiai Rozak niki insyaallah ora wedi karo bojone. Ning wedi banget. Marotone rawuh to. Walah, ampun kondo-kondo Gus. Potong wingking to. Nyuwun sewu lho Kiai, nyuwun sewu. Estu menika sak namung guyon Kiai, guyon. Ya Allah. Bunya ini ya rawuh iki bunya ini. Oh, bunya ini ya rawuh. Ngapunten bunyai. Gus Rozak insyaallah setia banget. Sebagai ra mungkin, kiai-kiai iki menang karo bunyai iki ra mungkin. Bunyai-bunyai wong wedok niku kan nyuwun sewu karakternya siji. Kalau disakiti enggak pernah lupa, kalau menyakiti enggak pernah ingat. Itulah perempuan. Tapi kula bersyukur nggih, bojo kula niku ning omah terus ra tau ning mall, ra tau ning pasar. Ning ya kuwi ben dina paketane teko terus. Kok geting aku ngono. Wis wong wedok saiki jan elok tenan kok. Mula ana critane lek wong lanang menang saka wong wedok niku ana critane. Lah wong kula niku ngitung Pak Kiai. Hampir semua judul film yang menakutkan itu bintang filmnya mesti perempuan. Delok mawon wis. Ayo ora percaya hitungan Nyi Ro Kidul cewek, Nyi Blorong cewek, Nini Pelet cewek, Mak Lampir cewek, Susana cewek, Kuntilanak cewek, Suster Ngesot cewek, Sundel Bolong cewek. Kesimpulannya apa? Kesimpulannya sudah jelas. Makhluk yang horor dan menakutkan serta mengerikan adalah cewek. Biasanya jilbabnya pink. Tapi lah film sing lucu-lucu, ini bintang filmnya lanang le. Mr. Bean lanang, Dono Kasino Indro lanang, Shinchan lanang, Doraemon lanang, Unyil lanang. Apa meneh? Ipin Upin lanang, SpongeBob lanang, Tom and Jerry lanang, Scooby Doo lanang, Popeye lanang. Kesimpulannya apa? Kesimpulannya jelas, makhluk yang lucu dan menghibur dan selalu menjadi korban adalah lanang. Itulah alasan Pak Kapolsek kenapa hewan korban itu mesti jantan.
Ora ana hewan jantan betina iki ora ana. Sapi jantan, unta jantan, wedhus jantan, domba jantan. Kenapa? Soalnya kalau betina jangankan berkorban, mengalah saja tidak mau. Kandhane sagagah-gagahe kapolsek. Lah ning kantor galak. Ning omah ketemu bojone kik. Kapolsek iki lak ning kantor kaya macan, ning omah ya kaya kucing. Ah tetem. Oh, aku Anten macamat bareng ta iki? Oh iki camat. Camat lemu kayak siir. Kecamatan Pelandaan Kerawuan Gus Miftah, Pak Camat lumayan gagah. Ana gajah adus ning belik, najan gagah manuke. Soalnya enten penelitian Pak Kiai Roja, wong lanang ki lak wetenge gedhe biasane manuke cilik. Ora percaya, ayo sepil, ayo. Kuwi teori lho Pak Camat, tapi insya Allah benar. Ya ngaji-ngaji tentang kebangsaan, ngaji kebangsaan dalam rangka HUT RI ke-78. Duh, ono gambare Gus Ipul barang to kae. Salam Gus Ipul. Ya, salam Gus Ipul. Pokoknya kalau punya suami berkumis seperti Gus Ipul pertahankan. Fik dia lele bukan buaya. Gak bahaya dah seorang kiai kendel loh. Paling mau dipisui aku serapopo. Biasa. Nah kaya kula dipisui serapopo. Zaman kula kalingan sing dipisui kathah niku Pak Kiai Rozak. Zaman kula ceramah teng gereja tahun 2021. Pas viral banget niku. Kula dipisu-pisui tiyang kathah. Gus Am niku seksine. Diposting karo Deddy Corbuzier sedina ditonton 7 juta kali. Sing komentar 120.000, kabeh musuh-musuh aku. Miftah kafir, ceramah di gereja. Tak jawab, ora apa-apa, syahadat meneh. Wes kuwat kene. Ana meneh sing ngomong, Miftah goblok. Tak jawab, ora apa-apa, goblok kowe laris, kowe pinter ora payu. Aku ya. Santai mawon. Orang bermasalah itu kan bukan karena beda pendapat, tapi karena beda pendapatan. Ya, wong niku ya makame dhewe-dhewe falikuli syai'in pak-pakun. Kadang kada pak-pak ya Mbak Kiai. Mbak lakon ngurusi rutinan nggih pinter Pak Kiai Rozak. Nggih. Lakon ngurusi politik ya pinter Gus Aam. Sing teko Golkar ya bajune kuning, ngono kok. Sesuk sing teko Gerindra ya putih, ngono wis. Sing teko Prabowo ya tampani. Ngono kuwi wis. Pinter Gus Aam pokoknya. Memanfaatkan situasi poin kayak ya apa-apa bro, kowe Prabowo aku yo sami serapopo pilihannya oleh beda tapi tetap kudu aku yo santri sing ada tak sangoni apik ya terus ndi dompetku mau cah piro ki tak takon cah piro lak dikai duit gitu kok apa santri aja akeh-akeh boros lah kayak kok tak kayak duit nang gitu ku slot tak ajar kowe. Siji rene nyedak kene kuwi sing rupane paling mesake. Ya iso nggo tuku kikil lah. 3, 4, 5 nyos 500. Nah. Sing wedok njaluk. Loh, aku kalau sama santri putri nggak mau nyangoni, tapi maunya nafkahi. Iya. Kan lumayan aku jadi mantune Pak Kiai Rozak. Ya Allah. Santri satu sini, santri putri sini, perwakilan. Nah, neng tak takoni dhisik. Sini. Oh, ya Allah. Ning kono le tak takoni kebangsaan bos saiki. Rene nduk, rene ngisor kuwi andingi bangsa. Ayo tak sangone santai wae aku sugih wong kiai ini Prabowo kok sugih santai. Poin. Ngapunten lho Kiai, ngapunten lho Kiai. Niki mantune Pak Rozak setia kok Kiai. Cek. Cekel mik. Cek. Cekel mik tak tanya dulu.
Namanya siapa? Aza. Siapa? Aza. Ngeden? Siapa? Aza. Oh, Aza. Aza saking pundi di Aza? Surabaya. Saking Surabaya, kelas pinten? Kelas 9. Kelas 9. Non mati ketemu Mbak saja dibaca iklab. Masa aku ketemu kamu tidak ijab? Wah! Cita-citanya pengen jadi apa adik Aza? Pengen jadi istrinya kiai? Aduh, ojo abot. Pengen jadi apa kalau besar besok? Apa? Dokter. Oh, dokter. Dokter spesialis orang gila ya. Sebutkan 5 nama pahlawan. Oh kan, masa orang apal, santri ini kayak Rosa kok apal. Azza. 1. Wahab. Mbak Wahab. Oh, Mbah Wahab, wah bagus sih Mbah Wahab. Wah. Mbah Wahab itu sing gawe lagu apa? Jalal Waton. Jalal Waton, Hubul Waton, Minal Iman. Lagu ambil tuh Hubul Waton Minal Iman. Alah, Mbah Wahab 1. Mbah Hashim. Mbah Hasim 2. Siapa lagi? Sing jumbang-jumbang dia awak ya loro, sapa meneh? Gus Dur. Gus Dur belum sayang. Itu baru diusulkan, belum jadi pahlawan itu baru diusulkan. Iki mending jawab Gus Dur. Lah kuwi ini Cilacap, sebutkan nama pahlawan. 1 Soekarno, 2 Jenderal Sudirman, 3 Prabowo. Lah apa wis modar piye aku ngono ngarang wae. Untung ora Gus Miftah ngono. Nah, 1 Mbah Wahab, 2 Mbah Hasim, 3 Bapak Gus Dur sapa? Bapak Gus Dur. Mbah Kiai Wahid. Wahid Hasim. 4. Siapa? Nang Jombang ana siji meneh. Mbah Bisri. 5 perempuan, pahlawan perempuan siapa? Dari Jepara. Kartini. Kamu tahu siapa nama asli Raden Ajeng Kartini? Nama aslinya adalah Harum. Putri Indonesia Harum. Ngatos, 3, 4, 5, ya, gitu ku kikil. Cie kaposake pengen cie. Kancane ya dipikir no masih. Nah. Oh, Banser ya njaluk Banser. Ya Banser yang paling lucu rupane sapa? Kene kae kuwi sing tengah cilik kuwi jenenge Wakijo apa sapa iki? Sapa jenenge? Oh, Subagijo. Entek. Entek, aku duitku oke kok santai wae. Kan aku AKBP, aku kayaknya bapak polisi. Ya. AKBP, aku kayaknya bapak presiden. AKBP, aku kayaknya bapak Prabowo. Kene duitnya. Ajar pisan. Lucu, santai wae kayak sugih kok. Ngerasa entek. Wih, dicekel mikir, namanya siapa? Oh, sing cekeli manuk ngene wing apa? Manukmu cilik kok. Agus Subagio Sumarno. Agus Subagio Sumarno, wah jenenge apik ra kaya raine. Dadi Banser pirang tahun le, Mas Bagio? Sudah 5 tahun. Sudah 5 tahun. Kenapa bergabung dengan Banser? Ingin berkhidmat dengan NU. Wow, berkhidmat dengan NU. Tak tontoske tak kayak siir dhisik. Bapak NU, Ibu Mus, Kakang Ansor, Ade Fataya, tahlilane saben malam. Mulai tahlilan padha nggawa rahmat goblok. Berkat wis sing dipikir. Mandur rupane kaya takir kabeh. Ya Banser tak kei dhuwit ning kowe maca Pancasila dhisik. Ya. Madhep rono ben diterokke. Bro. Inilah Pancasila dipimpin oleh Subagio. Banser paling tercemar di Kabupaten Jombang. Pancasila. Sing gagah Pancasila. Mosok Banser gagah di lho kowe iki ae lho sing gagah le. Pancasila
Pancasila. Satu, Satu. ketuhanan yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lima, Lima. keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Bagus. Mas Bagio pekerjaannya apa di rumah? Tani, Tani. Tani apa? palawija. Oh, palawija. Ya, iki nggih kowe dhewe 200, iki kowe dhewe. Nah, ya. Iki banser. Lah dikek duit biasanya ditabung apa dicelengi? Ngeslot ajar we ngeslot. Lanti duit turan ditabung, aja dicelengi. Makanya ada bayi tabung, nggak ada bayi celeng. Nyang, ya kanca-kanca banjar tuku rokok. Ya. Nyata kayak bonus gue iki. Aku ingin no banser tak kayak anggur, mulai wongnya stroke. Ora. Insyaallah. Kuwi ngapa kuwi ngono? Hah? Apa? Malih. Kowe ngapa njaluk duit? Jenengmu sapa? Hah? Ya, saiki jamaah kene, jane. Ayo. Jangan delok iki takoni sapa ora iki saiki rupa-rupa ngene iki. Rupane ra meyakinkan no. Ya wis dicekel. Jenengmu sapa? Siva. Omahmu ngendi? Kelitih. Ning Yogya lak kelitih iki saiki ngeri lho. Kelitih iki mbacok ning dalan iki kelitih jenenge. Ning Yogya, heeh. Gek pelakune kowe gek ngono. Umurmu pira? Sapa jeneng Ica Siva? Umurnya berapa? Pakai mic. 29. 29. Pekerjaanmu apa, Pak? Ngarit. Oh, ngarit. Ya Allah. Apik. Ya ora apa-apa. Lah ngarit sing istiqomah. Istiqomah ki rutin aja. Istiqomah ki abot. Karena kalau ringan namanya istirahat. Kowe pekerjaanmu ngarit, di bojo rung? Dereng. Aduh. Jarene lara padha karo Kanjeng Nabi kuwi bid'ah. Kanjeng Nabi rabi umur 20 tahun, kowe 29 tahun urung rabi berarti bid'ah tur mesake. Wis dolalah mesake. Ya wis ngene wae tak takoni sing paling gampang. Sebutkan 3 idolamu. Gampang wae ta? Apa? Sapa? Prabowo. Prabowo. Bagus. Ngopo seneng Pak Prabowo ngopo? Seneng Pak Prabowo ngopo? Kepimpinannya Oh, kepemimpinannya. Ya siji Pak Prabowo. Loro. Gus Miftah. Sorry Dan, sorry. Ngopo Gus Miftah? Ngopo Gus Miftah? Setia. Oh, setia. Bunda dengerin. Nah. 3. Siapa? 3 kan posisi Prabowo, loro Gus Miftah, 3 siapa? Siti, alah. Siti. Wis ini tak takoni, apa bedanya Siti karo soto? Ayo. Beda namanya. Oh, salah. Soto karo Siti bedanya soto ki mine putih. Aku mau ngomong ngono. Ya wis kana 300.000. Ya, mending we. Kakak opo 300 wong Prabowo. Gus Am seneng banget ya. Shallu ala Nabi Muhammad. Gitu ku salat awas tak ajar kowe. Nah, saiki kita ngomong kebangsaan nggih. Lho, kok wis 11 ya? Ya Allah. Jame mati matamu kuwi. Kiai sugih jame mati. Ngenyek banget kan. Ya Allah. Wis. Bapak Ibu yang saya muliakan, kita ngaji kebangsaan. Pancasila itu erat kaitannya kalian Mbah Hasyim Asy'ari. Karena salah satu orang yang berperan terhadap Pancasila itu adalah Mbah Wahid Hasyim. Kemudian setelah siap, Pancasila dibawa ke Tebu Ireng
untuk diriadoi kali Mbah Hasyim Asy'ari. Itu artinya Pancasila itu direstui oleh para ulama-ulama besar. Wabil khusus Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Cara guru kula niku maknai Hadratus Syekh itu orang yang hafal dengan 6 kutubus sittah. Jadi hafal dengan 6 kitab hadis besar. Di Indonesia itu enggak banyak. Setahu saya yang layak untuk mendapatkan gelar Hadratus Syekh niku namung loro. Siji lanang, siji wedok. Yang satu Mbah Hadratus Syekh, nyuwun sewu, yang satu Hadratus Syekhah Fatimah binti Maimun, makamnya di Gresik. Nomor 2 Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari. Artinya, kalau orang sekali berMbah Hasyim Asy'ari merestui Pancasila sebagai sebuah ideologi hakul yakin, itu adalah firasat dari Allah yang pas untuk Indonesia. Mila dawe napa? Ittaqu firasyatal mukmin fa innahu yang duru binurillah. Kalau yang menyampaikan Nabi itu jelas wahyu, ilham. Tapi kalau kiai itu biasanya firasat. Dan kita perlu takut dengan firasatnya orang mukmin. Tapi lah dukun kuwi cetha ramalan. Ramalan. Tapi yo ono nek ramalan-ramalan sing kadang-kadang bener ki yo ono. Umpamane Jongko Jayabaya. Dia mengatakan apa? Indonesia mayoritas dipimpin oleh presiden yang belakangnya Soekarno, Soeharto, Susilo Bambang Yudhoyono, Joko Widodo. Lah mila apa meneh? Prabowo. Amin ya Allah, amin. Lah, mila Pak Amin Rais ka saumur urip ora bakal iso dadi presiden. Soalnya jenenge S, umpama ditambahi O dadi rapi. Amin ra iso. Soale kualat karo Gus Dur. Gus Dur malati kok. Gus Dur kan Pak Yusuf Kala takoni. Pak Yusuf Kala, Anda nyalon wakil presiden modalnya habis berapa? 2 triliun. Gus Dur beda. Gus, jadi presiden modalnya berapa? Saya hanya modal dengkul, itu pun dengkulnya Amin Rais. Ini Gus Dur. Maka di dunia ini orang yang matanya tidak bisa melihat, tetapi hatinya terang, itu hanya 2. 1 Gus Dur, nomor 2 si buta dari gua hantu. Awakmu ngerti sing digendong si buta dari gua hantu ke jenenge sapa? Subagio. Gus minta matamu we. Kemunyo. Gus Miftah. Nah, niku iso ramalan, tapi lah kelasir Ronggo Warsito itu bukan ramalan. Ronggo Warsito itu ulama, dia pujangga Keraton Solo. Kula napa kok ngerti Ronggo Warsito niku ulama? Ronggo Warsito niku muridé Mbah kula Ponorogo, namine Mbah Hasan Besari. Mbah Hasan Besari niku duwe murid top-top. Enten Ronggo Warsito pujangga Keraton Solo, enten Antawirya, dan yang paling terkenal adalah Cokro Aminoto. Antawirya niku sinten? Antawirya niku nyuwun sewu nama kecilnya Diponegoro. Iku ngaji ning ngene mbahku Mbah Hasan Besari. Nama komplite Antawirya sinten? Kiai Haji Bendoro Raden Mas Abdul Hamid Antawirya Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawa pahlawan Goa Selarong Pangeran Diponegoro. Kuwi ngaji ning ngene mbahku Mbah Hasan Besari. Lah tapi orang itu gagal paham Pak Kiai Rozak. Orang taunya itu Ponorogo Mbah Hasan Besari. Mbah Hasan Besari itu jatuhnya cucu. Sing gawe Tegal Sari nu namine Ki Ageng Muhammad Besari. Duwe anak 9, nomor 7 namine Kiai Ilyas, nomor 1 duwe anak 3, nomor 1 Nyai Madarum, adine jenenge Mbah Hasan Besari. Lah kula saking Mbah Madarum. Dadi lak kula diurut Miftah, Kiai Muhammad Muradi, Muhammad Boniran, Usman Jalal Iman Karyonawi, Madarum, Ilyas, Muhammad Besari. Dadi lak diitung kula nomor 9 saking Mbah Muhammad Besari. Mbah Muhammad Besari niku duwe bapak makame teng Caruban namine Mbah Anom Besari. Anom Besari duwe bapak makame teng Kediri namine Mbah Abdullah Mursad. Wingi hal sing ngaji nggih kula. Mbah Abdullah Mursad duwe bapak namine Raden Demang, Raden Demang duwe bapak namine Pangeran Demang, Pangeran Demang duwe bapak namine Panembahan Prawara, duwe bapak namine Susuhunan Wirasmara, duwe bapak namine Sultan Trenggono, duwe bapak Raden Patah, duwe bapak namine Prabu Brawijaya. Jadi kula niku keturunan nomor 12 saking Prabu Brawijaya. Prabu Brawijaya niku wonge ganteng, rambutnya gondrong persis kaya kula. Tapi kula sebelah balik matur kali Gus Am niku kan pirsa, kula niku lah bocah-bocah niku judo curiga, Miftah ki anake kiai cilik wis ora apa-apa. Soale kula nyeritake mbah kula niku kula isin. Lah mbah kula kaya Mbah Hasan Besari muridé Diponegoro, Cokro Aminoto,
muridé si Rangga Warsita. Lah aku isin. Mbah Hasan Besari muridé di Ponegoro, aku begenggek. Lah. Makanya aku malu gitu loh. Lha kalau dinyek-nyek niku wis ora apa-apa, biasa-biasa mawon, Pak. Dadi wong top niku kudu kendel dinyek. Gus Saam niku jenengan pirsa, mang takoni. Kula niku mbiyen dilebokke WA grup Gus niku mau ditokke kok. Ya bro ya itu loh. Kula niku pas zaman kondang pertama kali gara-gara ngaji kali begenggek. Kula dilebokke WA grup para Gus. Sebulan aku ditokke dianggap tidak layak bergabung di WA grup para Gus. Mergo apa nasabe ora jelas. Tak jawab nasabku mungkin biasa-biasa saja, tapi nasibku apik. Nah, karena nasab tidak berbanding lurus dengan nasib, apalagi dengan nisab. Lah orang itu marah dengan saya bukan karena beda pendapat, tapi karena beda pendapatan. Lah aku ora apa-apa. Begitu aku viral meneh gara-gara ngislamke Deddy Corbuzier, aku dilebokke meneh ning WA grup. Langsung aku komentar pisan tok. Mohon maaf, saya tidak layak, izinkan saya keluar. Aku metu modar ya, gagah. Maka saya bilang, santri rungokno. Jika ada orang lain menertawakanmu dengan kegagalanmu, maka kamu harus menertawakan mereka dengan kesuksesanmu. Wow. Santri ini pakai rozak sing gagah. Santri ingah-ingih pahpoh. Kowe aku paling goblok Gus ning pondok, wis ora apa-apa. Kowe ning pondok paling goblok, mulih ning kampungmu iso paling ngalim. Soale apa sak kampung sing mondok mung kowe dhewe. Nggih ta? Santai mawon levalikul syai'in maziyah. Semua orang punya kelebihan masing-masing. Lah balik niki wau. Lah kelase kaya Rangga Warsita, itu jong niku nyuwun sewu niku firasat. Firasat. Kayak Habib Lutfi niku memprediksi kula dadi wong kondang itu tahun 2008. Besok bakal kondang. Habib Lutfi ngendikake apa waktu itu? Tapi kudu satu hal yang kamu harus ingat. Hasute kiai kuwi luwih gedhe tinimbang hasute santri. Niku tahun 2008. Lah ternyata niku memprediksi kula. Berarti yang disampaikan Habib Lutfi itu firasat. Sekali berbeliau itu bukan ramalan tapi firasat. Makanya kemarin nyuwun sewu. Dawe Habib Lutfi itu Gus Saam yang beliau sampaikan tahun 2000 itu benar-benar terjadi. Pengen menghancurkan Indonesia itu gampang. Caranya bagaimana? Dengan menghancurkan Nahdlatul Ulama. Bagaimana cara menghancurkan Nahdlatul Ulama? Dengan mengadu domba sesama kiai, mengadu domba kiai dengan Habib. Itu disampaikan tahun 2000. Sekarang betul-betul terjadi, Pak. Bagaimana sekarang kiai sama Habib saling serang, apalagi muncul wacana tes DNA. Tapi hikmahnya apa? Gara-gara rame niku Habib Umar sekarang datang ke Indonesia disambut luar biasa. Pokoke kabeh iki ana hikmahe. Wong alim niku hasud, kuwi ana manfaate. Beda karo hasude wong goblok. Kalau hasude wong alim kuwi biasane manfaat. Contoh, bapake duwe pondok siji, anake papat. Sing nyekel pondok anak nomor siji, adi-adine do hasud pindah saka pondok induk minggat ning daerah liya gawe pondok anyar. Niku hasute wong alim. Lah hasute wong goblok ana ning mung ngelek. Mau kula dikomentari napa-napa teng Instagram kula nggih santai mawon. Kalau kula posting sing komentar 2000, saya nggak pernah sakit hati. Kenapa? Karena komentarnya tidak pernah saya baca. Sing dingendekake Habib Lutfi niku namine firasat. Lah maka kemarin saya marah betul kenapa? Ada orang tanya sama saya tentang nasabnya Habib Lutfi. Mau nggak Habib Lutfi dites DNA? Lah aku lah ya nesu, Pak. Itu lah suul adab. Bahkan menurut saya itu bukan suul adab, tapi biadab. Masa kamu seudon dengan Habib Lutfi? Rois Amjadman seumur hidup. Presiden ulama sufi sedunia. Besok tanggal 29 multaqo ulama sedunia yang daftar sudah 64 negara, dari Al-Azhar, dari Ummul Qura, dari kampus Madinah, seluruh 64 negara. Sing buka Pak Jokowi, ketua panitiane Pak Prabowo, pembinaannya Habib Lutfi, wakil ketuanya Miftah Maulana Habibur Rahman. Wakil ketua multaqo ulama dunia, wong paling goblok sak donya. Gobloke larang kok, murah kelak ning kelitih. Murah dinyang dirampok karo kiai ini Pak Rozak besen. Yolah kowe suudon karo Habib kacangan ya ora apa-apa lah, tapi lek karo Habib Lutfi janganlah. Kita gunakan pendapatnya Said Abdullah Al-Haddad. Wa ala kafatil muslimin ay ya'taqidu hubbahum wa mawaddatahum wa ay yuqiruhum wa yu'azzimuhum bi ghairi ghuluwin wala sarafin.
Menghormati duriannya Kanjeng Nabi iki kudu, tapi biasa-biasa wae, jangan berlebihan. Apakah duriah Nabi masih ada? Jelas, hakul yakin, karena Imam Mahdi itu duriah. Tapi kalau saya ditanya apakah Habib itu mesti duriah, saya jawab wallahu a'lam bishawab. Lah posisi kita bagaimana? Al-hurmatu khairum minat ta'ah. Kita dengan Habib itu, nyuwun saya dihormati saja. Dan hormat itu lebih dahulu kan dibandingkan taat. Makanya dulu orang bilang, Gus Miftah bermusuhan dengan Habib Rizik. Ora, saya berbeda pandangan politik dengan Habib Rizik, tetapi saya hormat beliau walaupun saya tidak taat dengan beliau. Karena al-hurmatu khairum minat ta'ah. Contoh, santri ini Pak Rozak. Didhawuhi kalau pakai Rozak, "Le kowe ngimami salat subuh." Kalau kamu paham dalil ini, "Le kowe ngimami?" Jawaban mboten, sing ngimami kiai mawon. Begitu kue jawab mboten, kue berarti ora taat karo gurumu. Ning ora taatmu mergo hormatmu karo gurumu. Niku sing dimaksud al-hurmatu khairum minat ta'ah. Bojo, isu-isu gawe sarapan, bojone tawani, "Pak, ayo sarapan." "Pun Ibu riyin." Jenengan kudune jawab, "Mboten, kula ngenteni Bapak." Lah wong klithih ora, "Ayo Pak sarapan, kowe dhisik, Bu." Oke. Kuwi wong wedok ceniningan. Jenenge sapa? Siti. Ini kalau gila kon ngaji rodok serius ya iso Kiai. Tapi ngantuk ngono lho, aku gak. Mula celelekan wae sing ketok ngalim ben pakai Rozak wae. Miftah goblok kayak ini presiden. Mungkin wong NU ki sing cah-cah nom NU sing paling sering diundang oleh Pak Presiden niku kula. Kula niku Oktober angsal undangan saking Pak Presiden 2. Sumpah Pemuda bersama 16.000 milenial sing buka Pak Jokowi sing ngaji kula. Sama Forum Investor Daily Summit 2023, pertemuan investor dunia bersama Bapak Presiden. Gus Miftah kon ceramah, NU bro. Ning persoalannya siji Kiai, lah wong NU kon kompak angel. Wong NU ki lan duwe musuh kuwi kompak, lah duwe musuh musuhan dhewe. Kok geting aku. Lah, eksistensi Pancasila yang direstui sama Mbah Hasyim Asy'ari hari ini mencoba kemudian diungkit-ungkit oleh orang-orang yang tidak sependapat dengan Pancasila. Contoh, saya itu nemu artikel, ada Ustadz Wahabi yang mengatakan Pancasila itu bid'ah. Orang kafir cinta tanah air, orang beriman cinta dengan Madinah. Kuwi cara ngendi meneh? Contoh ketika kita berbicara cinta negara, yang kemudian resolusi Mbah Hasyim mengatakan hubbul waton minal iman. Kita lihat sejarah hijrahnya Kanjeng Nabi dari Mekah ke Madinah. Begitu beliau keluar dari kota Makkah, beliau menatap kota Makkah dari atas bukit dengan mengatakan, "Wallah innaki la ahabbul ardi ilayya." Demi Allah, kamu adalah tanah yang paling aku cintai, kata Nabi. Tapi begitu masuk kota Madinah, sebelum masuk beliau mengangkat tangan kemudian berdoa, "Allahumma habbib ilainal Madinah ka hubbina ila Makkah au asyad." Ya Allah ya Rabb, anugerahkanlah kepadaku untuk mencintai kota Madinah sebagaimana aku mencintai kota Makkah, au asyad, bahkan lebih hebat daripada itu. Pertanyaannya, kenapa Nabi mencintai tanah Arab? Karena Nabi lahir di Arab, hidup di Arab, berjuang di Arab, meninggal di Arab, dimakamkan di tanah Arab. Itulah alasan kenapa Nabi mencintai Arab. Lah, kenapa kita mencintai Indonesia? Sederhana, kita dilahirkan di Indonesia, hidup di Indonesia, berjuang di Indonesia. Besok kita mati ditanam di Indonesia, kita dikuburkan di Indonesia. Itulah alasan kenapa kita mencintai Indonesia. Kan ngoten pemahamane. Maka kaya awake dhewe wong NU kira kena kalah. Saya masih khawatir yang disampaikan Habib Lutfi tadi itu. Menghancurkan Indonesia dengan menghancurkan Nahdlatul Ulama. Kita jangan gampang diadu domba, wong kita bukan lato-lato. Lah kaya Pak Camat utangnya gede ya lato-latone kingsut. Kok aku meneh? Oh gede tuh Pak Camat, ngapunten Pak Camat. Ihi. Kita jangan diadu domba karena kita bukan lato-lato. Lah wong NU ki kudu akur. Wong NU itu lah akur kekuatan yang medeni, Pak. Menurut survei LSI jumlah warga NU itu 49,9% dari jumlah komunitas muslim yang ada di Indonesia. Orang Indonesia itu jumlahnya 270 juta, Le. Ayo, yang Islam berapa? 85%, sekitar 250 juta.
NO nih 49,9%. Berarti hampir 120 juta orang Indonesia itu NO. Kuwi umpama nyaran presiden dhewe dadi Pak Jokowi dadi presiden dipilih hanya 90 juta orang. NO 120 juta orang. Ning wong NO kon aku rangel. Sing salah sapa? Guru TK. Gara-gara masuk TK, bocah-bocah diajari lagu judulnya balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda, dan biru. Meletus balon hijau. Dor! Pertanyaanku, ngopo sing meletus balon hijau? Padahal hijau itu warnanya NO. Mila wong NO kon aku rangel soale balone mbledos. Mbak yang meletus balon kuning, ngono mangan iki. Balon hijau. Oh ya ra patut ya Bu ya. Ila nyuwun sewu. Konsep kerukunan itu disusun sedemikian rupa sehingga Pancasila itu menghormati perbedaan. Maka kenapa muncullah istilah Bhinneka Tunggal Ika? Kenapa? Indonesia itu negara yang besar. Terdiri dari berapa? Terdiri dari 17.000 pulau, terdiri dari 107.000, 1.700 suku bangsa, terdiri dari 739 bahasa, terdiri dari 6 agama. Dan selama ini Pancasila terbukti ampuh untuk mempersatukan kita semuanya. Maka hari ini kalau ada orang mengatakan Pancasila tidak cocok, itu jelas mulut orang-orang yang tidak suka dengan kerukunan Indonesia. Dan para pendiri bangsa sangat elegan Pak cara berpikirnya. Mereka betul-betul beriman bahwa negara ini bukan negara agama, tapi sangat agamis. Bukan negara Islam, tapi sangat islami. Buktinya apa? Di pembukaan dasar Undang-Undang Dasar 1945, di situ ada kalimat atas berkat rahmat Allah yang maha. Ini artinya apa? Pendiri bangsa itu orangnya ngerti. Sehebat apapun kita, kalau Allah nggak izinkan, nggak mungkin bisa merdeka. Itu yang dimaksud oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ma tawaqqafa matlabun anta talibu bi rabbika wala tayassara matlabun anta talibu bi nafsika. Tidak akan pernah terhenti sebuah permintaan ketika kamu sandarkan permintaanmu hanya kepada Tuhanmu, dan tidak akan pernah menjadi mudah sebuah permintaan ketika kamu percaya dengan kemampuanmu. Para pendiri bangsa pasrah kali Allah. Gusti Allah, niki iso merdeka tidak hanya jerih payah kami, tapi atas izinmu. Enteng nih. Berarti pendiri bangsa itu sangat beriman. Orang-orang dengan kualitas yang jelas hari ini mencoba diributkan dengan mengatakan Pancasila tidak cocok, harus diganti dengan sistem khilafah dan lain sebagainya. Orang nggak pernah berjuang cangkeme cerewet. Untuk membela bangsanya dia selalu mencari dalil. Membela negara tidak ada dalilnya, tapi begitu Palestina dibom sama Israel, dia yang membela pertama kali. Indonesia mencintainya golek-golek dalil, mencintai Palestina nggak perlu dalil. Berarti Gus Miftah tidak cinta dengan Palestina. Saya cinta dengan Palestina, tetapi tidak melebihi cinta saya kepada Indonesia. Oh ngono dan iki pelajaran larang. Ngono kapose kera urun. Masya Allah. Maka tugas kita sekarang nyuwun sewu mengisi kemerdekaan rasa ngelangel, sing penting rukun. La tadkhuluna jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabu. Sekali-kali kamu belum tidak akan bisa masuk surga sehingga kamu beriman, dan kamu belum dikatakan beriman sehingga memiliki rasa cinta dan kasih sayang. Wis akur wae. Makanya NU Muhammadiyah akur. Ada NU, ada Muhammadiyah, ada Muslimat, ada Aisyah, semua akur jaga ukhuwah Indonesia makmur rakyatnya berkah. Amin. Santai mawon. Kita sudah melalui sekian banyak perjuangan. Awal dulu NU Muhammadiyah ribut soal kunut, ribut soal bilangan sholat taraweh. Masa kecil saya nyuwun saya wong ribut gara-gara kunut. Sejak kapan kunut itu menjadi identitas NU dan Muhammadiyah? Itulah imam papat kabeh ya beda. Sing loro nganggo kunut, sing loro ora nganggo kunut. Imam Syafi'i, Imam Maliki kunutan, Maliki Hambali karo Hanafi ora kunut. Begitu mlebu ning Indonesia dadi identitas NU Muhammadiyah.
Dari mana? Imam Hambali ditanya, Pak Kiai, kula wingi sholat subuh, imamnya kunutan, kula nderek jenengan. Apa yang harus saya lakukan? Imam Hambali jawab, makmum kuwi kudu manut imam. Lah imame kunut yo amini. Lah mbiyen mboten imame kunut makmume ora. Allahumma hadina fi man hadait. Makmume jawab enggak mau. Ngono. Wa fina fi man afait. Matamu lah ciloko. Itu tidak boleh lagi terjadi di Indonesia. NU Muhammadiyah ini saudara pun. Ini persatuan untuk menjaga keberlangsungan Indonesia. Walaupun saya memahami, wong NU itu kelasnya kaya pitik. Pitik kayak ngendok dewe, angkrem dewe, netes dewe. Begitu dadi ndok, digoreng, yang dapat nama orang lain, telur mata sapi. Urung tahu krungu kula telur mata ayam. Kadang-kadang sing megawe NU, sing berjuang NU yang dapat jatah orang lain. Kan dancuk. Pak Kiai Hasib sampun dalam istoaken. Begitu ya Allah. Maka nyuwun sewu, bagaimana posisi kita di dalam berbangsa dan bernegara? Kita lihat Al-Baqarah 143. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasaton. Kita diperintah oleh Allah untuk menjadi umat yang wasatiyah. Maka kenapa NU mengenalkan tawassut? Apa itu wasatiyah? Moderat. Baik di dalam beragama maupun berbangsa, di tengah, yang tengah-tengah saja. Karena khairul umuri awsatuha. Sebaik-baik perkara adalah yang tengah-tengahnya. Dan kerennya, ketika Allah berbicara wasatiyah, tepat di ayat 143. Padahal Al-Baqarah itu jumlahnya 286. Artinya apa? Moderat. Ayat itu berada di tengah-tengah surat Al-Baqarah. Ini menunjukkan apa? Betapa pentingnya wasatiyah, moderat. Presisi dalam beragama maupun berbangsa. Contoh dalam berbangsa umpamanya yang kita masih agak awam. Soal pemerintah. Bagaimana posisi moderat? Kalau pemerintah benar ya wajib didukung, kalau salah dikritisi dengan cara yang baik, bil ma'ruf. Gus Miftah pernah mengkritisi, sering. Contohnya apa? Dulu zaman Pak Jokowi mengeluarkan keputusan presiden tentang legalitas miras. Saya orang yang pertama kali protes. Pas saya syuting TV, wartawan ketemu saya, bagaimana Gus pendapatnya Pak Presiden mengeluarkan surat keputusan legalitas miras? Saya langsung menyatakan pernyataan. Pak Presiden, saya Miftah Maulana Habibur Rahman, menolak dengan tegas dan keras legalitas miras. Kenapa? Karena keharaman khamr dalam Al-Quran itu qat'i, mutlak, tidak bisa ditawar-tawar. Bagi saya, minuman keras yang boleh dan layak dikonsumsi hanya satu, apa? Es batu. Malamnya Pak Camat, saya ditelepon sama Pak Mensesnek, Gus, kritikan Gus Miftah didengarkan sama Presiden, besok akan dibatalkan. Artinya apa? Presiden juga mendengar. Kesalahan kita itu satu, lah ngeritik pemerintah biasanya kasar, orang nganggo etika. Nyuruh pakai ma'ruf, ya ora pantes le. Kita kritisi, akhirnya benar besoknya SK keputusan miras dibatalkan. Nama Gus Miftah langsung trending Twitter nomor 2. Nomor 1 Wulan Guritno. Kasus perceraian Wulan Guritno. Trending nomor 2 Gus Miftah menanti masa berakhirnya iddah Wulan Guritno. Wah. Cadat itu kan. Ya, karena memang hidup ini indah bila disertai dengan janda dan tawa. Pantun janda. Nah, itu namanya moderat, wasatiyah. Persoalannya orang Indonesia itu satu, Kalau senang sejelek apapun tetap disenangi, kalau sudah benci sebaik apapun tetap dibenci. Piye kalimat mahfudzah iki? Wa ainur ridho an kulli aibin kalilatin wa ainus sukhti tubdil masawiyah. Lah wis seneng sejelek apapun akan kelihatan indah, tetapi kalau sudah benci sebaik apapun tetap kelihatan buruk. Itu artinya kita tidak berbangsa secara wasatiyah. Maka beruntunglah kita menjadi orang Nahdlatul Ulama yang diperkenalkan dari kecil dengan istilah tawassut, tawasammuh, tawazun. Mudah-mudahan NU senantiasa mengawal negara kesatuan Republik Indonesia. Sampun jam 1:30 pengajian sampun paripurna. Kula sampun kesel. Lah aku iki kudune ngeterke bojoku ning Malaysia kontrol cancer.
Tapi saya bilang, sudah bunda, kamu berangkat sendiri ke Malaysia demi cintaku kepada orang kelitih pelandaan. Akhirnya bojoku mangkat di Malaysia, PET scan, kan bojoku itu survival cancer. Kula mau matur, wis bun, kono mangkat di Malaysia, ora usah niat berobat. Niatnya apa bah? Blonjo wae, nyota kayak ATM, tapi tidak saya kasih nomor PIN-nya. Maturun ya Kiai Razak, para kiai, hadanallahu wa iyyakum ajmain, walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.